Estaba caído por aquí también. Mirad, vamos a hacer lo que es una punta, ¿vale? Vamos a hacer un pelín para Sí. el horno, ¿eh? La verdad es que me arrimo porque como andamos con un solo Que micro, veáis como en 4 veces quedará hecha, porque tiene una fuerza terrible. Y esto es duro, ¿eh? 1, 2, 3, que la otra no ha contado que estaba, se me ha ido. Pero mirad qué puntas más chulas. esto es retama negra, ¿vale? Con lo que está haciendo la punta ahora mismo. Mirad qué bonito, ¿eh? Duro, ¿eh? Va a apuntar la lápiz. Vale.